Di sini sudah tertera ya, sudah terdownload di sini. Sahur woi sahur ngapa? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di Kula Project. Sudah lama banget ya saya nggak muncul mengupdate konten-konten tentang tutorial gitu ya. Ya kurang lebih sebulan saya nggak upload video terbaru ya. Baru kali ini saya mau upload video terbaru gitu. Untuk kali ini saya itu akan memberikan sebuah tutorial cara membuat suara Google gitu ya, suara Google. Jadi untuk bisa untuk ngeprank teman ataupun ya ngasih ucapan ke teman ya. Contohnya seperti ini. Jadi kemarin sahur itu Bang Ma'ruf Ojak itu ya ngirim sebuah pesan pakai bahasa Inggris gitu kan. Sedangkan saya itu kurang paham betul. Bahkan dibilang saya nggak tahu gitu tentang bahasa Inggris ya. Nggak hafal. Ya pada intinya mungkin dia menanyakan tentang sahur ya. Udah sahur belum gitu kan. Have you sahur this morning gitu ya. Terus saya balas dengan bahasa Jawa gitu. Dan saya balas lagi dengan suara Google ya. Kayak gini. Bentar saya perbesar volumenya. Jujur nyong ta durung sahur lik. Bang Ojak Alkatiri sih wis madang durung wayah sahur kie. Angger durung ya kie kebeneran nyong elege masak oseng-oseng tunggak wangkal. Ya, kurang lebih seperti itu ya. Dan ternyata dia itu meminta tutorial bagaimana caranya membuat suara seperti itu gitu ya. Untuk menepati janji saya karena saya sudah mengiyakan ya ini. Karena saya sudah mengiyakan, siap gan kayak gitu. Kali ini saya akan membuatkan tutorialnya. Ya, bukan khusus buat Bang Ojak aja, tapi buat kalian semua yang belum bisa pun silakan tonton video ini sampai habis, jangan sampai di skip ya. Biar kalian tahu step by stepnya gitu. Oke ya, kita langsung ke tutorialnya. Pertama-tama kita masuk ke Google dulu ya bro. Kita masuk ke Google, terus kita klik sound of text gitu ya. Sound of text seperti ini. Terus kita klik cari, terus kita pilih yang paling atas ini, yang dari HTTP ya, HTTP ya pokoknya paling atas ini ya, soundoftext.com. Kita pilih. Setelah itu kita masukkan percakapan atau ucapan yang kalian inginkan gitu ya. Misal sahur, woi sahur ngapa. Kita yang simpel-simpel aja ya. Terus kita pilih bahasanya di sini. Jadi kita klik yang di sini. Terus kita pilih yang bahasa Indonesia. Setelah itu kita submit. Oke. Terus tinggal kita play dulu, kita cek. Sahur woi sahur ngapa? Kayak gitu ya. Terus setelah itu kita langsung download aja, klik download. Ini proses download sedang berlangsung ya. Kita tunggu saja sampai ada di My Music atau File Manager gitu. Coba kita cek di My Music, siapa tahu aja
atau di file manager. Coba di sini semua. Nah, di sini sudah tertera ya. Sudah terdownload di sini. Sahur woi sahur ngapa? Oke, gampang banget ya caranya ya. Silahkan praktekkan. Siapa tahu mau buat ngucapin sesuatu ke temen ataupun ke gebetan ataupun ke siapa aja pakai suara Google ya, begini caranya. Oke, terima kasih. Jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe ya bro, supaya saya tidak malas-malasan lagi dan lebih semangat lagi membuat konten dan berbagi ilmu walaupun sedikit. Oke ya, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.